parleremo anche. E allora, mentre qui sul palco si impazza, anche perché viene coinvolto addirittura un nostro consigliere provinciale, l'amico Pippo Turco, che lo conoscete tutti ormai, anche perché per qualche anno ha condotto amministrativamente sulla poltrona da sindaco la città di Sciacca. Allora, stanno uscendo benissimo. Io vorrei con me adesso una coppia di cornuti e bastuneati. Cornuto e vastuniatu, talè stu toru com'è cumminatu, 'un havi forza e mancu valìa, pigghia mazzati, s'incazza e bistimìa. Però st'armalu ora s'incazzau, mortu avvilutu si ribellau, ci pensa e pigghia curaggiu, forza e ciatu, ma resta sempri curnutu e vastuniatu. Però stasira è carnevali, vulemu scialari e 'un ci pinsamu cchiù. Si riflettemu a cosa vali, a chi vali, a chi vali, rifletti puru tu. Stu munnazzu è accussì, a sti torera a diri sì. Mírame mucho. Cornuto e vastuniatu, talè stu toru com'è cumminatu, 'un havi forza e mancu valìa, pigghia mazzati, s'incazza e bistimìa. Olè! Però st'armalu ora s'incazzau, mortu avvilutu si ribellau, ci pensa e pigghia curaggiu, forza e ciatu, ma resta sempri curnutu e vastuniatu. Però stasira è carnevali e vulemu scialari e 'un ci pinsamu cchiù. Si riflettemu a cosa vali, a chi vali, a chi vali, rifletti puru tu. Stu munnazzu è accussì, a sti torera a diri sì, sì. Olè! La Plaza de Toros. Mucho caliente. Bonita, Carmelita. Non c'è niente. Olè, olè. Cornuto e vastuniato, questi ragazzi scatenatissimi.